Tere, tere, hea kuulaja! Algab saade Õpime koos ning sinuga on Signe Varendi. Head uut aastat sulle, kes sa mind praegu kuulad. Tegemist on meie sünnipäeva saate jätkuga, kus siis mina vastan Karini küsimustele. Ja ma teen seda täna üksinda just seetõttu, et me oleme seda saadet üritanud salvestada tegelikult kahel korral, aga esimene kord jäi ta meil poolikuks ja teisel korral unustasin ma salvestama panna. Nii et kuna Karin on mind juba jutustamas kuulnud, siis ma otsustasin teda see kord säästa ja salvestan saate üksinda. Ja et endalt kohe pinge maha võtta, siis ma ütlen sulle, hea kuulaja, et kui sa tahad meie sellist tavapärast saadet mõne inspireeriva hariduselu tegelasega, siis tänane saade ei ole sinule. Et tule tagasi järgmisel korral, mil meie saate külaliseks on Riigikogu liige Liina Kersna, kelle südame asjaks on hariduselu edendamine riiklikul tasandil. Nii et kui sul on talle mõni küsimus, siis pane see meile teele ja me kindlasti küsime tema käest. Me salvestame saate 7. jaanuaril. Aga kui sind huvitab see, millega mina praegu tegelen ja millised on minu mõtted, siis mõnusat kuulamist sulle. Karin on teinud väga hea ettevalmistuse saateks. Ta on mulle saatnud küsimused ja jaganud need blokkidesse, et esimeseks blokiks ma võtangi taskuhäälingu ja ta tahab teada, et milliseid külgi olen ma endas kõige rohkem arendanud. No, mida ma arendanud olen, on ikkagi julgus, et ega iga saatega on ärevus sees, et kas ma saan hakkama, kas heli kvaliteet on okei, kas ma küsin õigeid küsimusi külalise käest, kuidas ma sõnastan oma mõtteid ja mis inimesed siis tagasisideks annavad meile, kas neile meeldis või meeldinud, et ma ju tean ise tegelikult, et mida võiks veel paremini teha ja me oleme ise enda kõige suurimad kriitikud Kariniga tegelikult. Aga et me oleme seda nüüd 4 aastat teinud, siis ma arvan, et julgus on see, mis on mus kõige rohkem arenenud, et kas või see sama näide, et ma siin olen üksinda praegu mikrofoni ees ja avan ennast ja jagan oma mõtteid, et see nõuab ikkagi teatud julgust. Nii, ja edasi küsib siis Karin, et mis mind ennast käimas hoiab? Et 4 aastat on täis saanud, et miks me seda ikkagi edasi teeme, siis ma arvan, et mind hoiabki käimas see, et ma teen seda koos oma hea sõbraga ja meil on kummalgi erineval ajal õnneks sellised languse ja tõusuperioodid, et kui minul on natukene siis raskem periood, siis Karin tavaliselt tõstab mind üles ja utsitab ja ergutab ja ka vastupidi. Mind hoiab käimas see, et need inimesed, kes meie saatesse on nõus tulema, on niivõrd inspireerivad ja ma imetan, mõtlen neid väga ja ma näen, kui palju ma õpin neilt ja mulle meeldib enese areng, ma tahan järjest enam juurde õppida ja kuna ma olen hetkel ikkagi kodune ja tagasi tööle lähen alles mõne aja pärast, et mitte jääda täiesti kõrvale sellest ja muutuda siis selliseks kanaemaks siin kodus, et ma tahan ikkagi olla kõrvupidi hariduselus sees ja olla kursis sellega, millest siis mis on võibolla siis praegu saa probleemid ja otsida neid lahendusi ja kindlasti hoiab mind käimas ka see, et meil on nii toredad kuulajad, kes meile tagasisidet jagavad, et võibolla hea kuulaja sai kujuta ettegi, aga selline üks väike hea sõna või sinu like või kommentaar või jagamine, et see innustab meid väga Kariniga ja ma arvan, et see hoiabki siis meid mõlemaid ka käimas. Järgmisena tahab Karin teada, mis on minu unistus tulevikuks. Ja minu unistus on see, et me saaksime selle taskuhäälinguga jätkata just selle tõttu, et ise õppida ja kohtuda nii põnevate inimestega ja jagada ja inspireerida teisi. Et kui te annate meile tagasisideks, et meie saated inspireerivad teid, siis see on kõige parem tunne, mida tunda. Ja et see oleks ikkagi jätkusuutlik, siis ma näen, et me peame arenema ja kasvama selleks ja ma olen võtnud endale sellise hästi kindla eesmärgi, et ma unistan sellest, et meil oleks täis 100 saadet, et meil oleks Instagramis 1000 jälgijat, Facebookis 2000 jälgijat, et meil oleks 50 Patreoni
ja 10 osalejat õpime koos taskuhäälingut tegema väljakutses. Ja hästi konkreetsed sellised numbrid just seetõttu, et see motiveerib mind pingutama ja leidma siis võimalusi, kuidas inimesteni jõuda. Ja siin kohal ongi hea üleskutse teha, et armas kuulaja, kui sulle läheb korda see, mis me teeme ja sulle meeldib teha heategusid ja annetada, et siis selline keskkond nagu patreon.com/ opime koos, sul on võimalus hakata meie püsitoetajaks ja näiteks 2,40 € kuus püsitoetus võimaldab siis meil arendada oma taskuhäälingut sellega, et me soovime salvestada saateid stuudios, kus on suurepärane helikvaliteet ja kuhu on hea siis saatekülalisi külla kutsuda. Me soovime rohkem reklaamida oma saadet siis ka Facebookis ja Instagramis, et jõuda veel suurema kuulajaskonnani. Et kui tagasiside on see, et me inspireerime õpetajaid ja ka lapsevanemaid ja õpilasi, et siis ma usun, et see on selline üllas eesmärk, mille nimel tööd teha. Ja meie väljakutse, et õpime koos taskuhäälingut tegema, on ju see, et me näeme, et 4 aastat taskuhäälingu vedamist on meile andnud ikkagi päris suure teadmiste pagasi ja kuna me tahame jagada inimestega seda, mida me ise õpime, siis see on ka võimalus, kuidas jagada ja nii tore oleks, kui haridusteemalisi taskuhäälinguid oleks Eestis veel, et juba vaikselt siin on tulemas näiteks Roosa Raadio, mina Härma gümnaasiumi õpetaja alustas siis oma taskuhäälingut, et üks unistus veel siia kohe on hea öelda, et ma tahaksin väga osaleda Aparaadio festivalil koos Kariniga seal esineda ja siis avalikult ühe saate salvestada. Et eelmisel aastal toimus see esimest korda ja ma usun, et sellel aastal toimub kindlasti ka, aga haridusteemasid seal üldse ei olnudki, et võib-olla just see tõttu, et haridusteemalisi taskuhäälinguid ei ole väga palju, et nii tore oleks, kui neid oleks veel ja me saaksime siis kuidagi teine teist toetada selles osas. Nii, vaatame edasi. Mida veel on Karin teada tahtnud? Asi, mida järgmise asjana plaanid õppida. Ma arvan, et järgmine asi on minu jaoks see, et kuidas teha siis head videot taskuhäälingule juurde, sest ma näen, et üha enam on populaarsust kogumas siis taskuhäälingud, millel on ka videopilt, et kuigi see tundub nii naljakas võib-olla taskuhäälingu võõrale inimesele, et tund aega kaks inimest räägivad lihtsalt mikrofoni, siis tegelikult on väga huvitav vaadata just inimeste kehakeelt, kui nad räägivad, et mina olen üks nendest, kes võibki tund või poolteist vaadata videot, kuidas inimesed räägivad mikrofoni. Et ma tahaks õppida seda, kuidas siis ühendada mikrofonid, kaamera ja need pärast siis töötluses ka kokku panna, nii et pilt ja hääl kokku sobiksid. Et see on selline väljakutse mulle. Nii, ja järgmised küsimused lähevad siis sellise blokki alla nagu persoon, kus Karin on soovinud, et ma kõigepealt kirjeldaksin oma päeva rutiini. Ja tõesti, mul on rutiin just seetõttu, et mul on 2 väikest poega. Vanem on 2,5-aastane ja noorem on siis 1,5-aastane. Nii et ma olen lapsehoolduspuhkusel ja olen siis pühendunud neile. Ja kuna me panime vanemapoja sügisest lasteaeda, siis me ärkame kõik hommikul 7, on siis kodused toimetused, et saada kodust välja ja mees viib siis lapselasteaeda ja seejärel lähen mina kohe noorema pojaga esimesele õuetiirule ja tavaliselt ma teen siis ikkagi 5 kilomeetrit, sest Karin alustas ju nüüd jaanuarist uue projektiga, ta lõi sellise aktiivse elustiili väljakutse, mille eesmärk on siis innustada meid aktiivsed olema ja liigutama ennast vähemalt siis 30 minutit päevas, aga plusspunkte saab selle eest, kui sa kõnnid 3 miili ehk 4,8 kilomeetrit
või noh, liigud üldiselt, sa võid joosta ka muidugi või suusatada ja või siis põletad 300 kilokalorit, nii et mina vaatasin täpselt, et kui ma teen sellise 5-kilomeetrise jalutustiiru, siis ma saan ilusti kõik need punktid täidetud ja see motiveerib mind väga, nii et ma alustangi oma hommikud siis selle nii öelda väljakutsega. Ja kui kodus tagasi oleme, siis kui õnnestub ja poja mul edasi magab, et siis ma saan võtta aega ise endale tegeleda enesearenguga. Ma liitusin veel ühe väljakutsega ja see on enesearmastuse väljakutse, mida veab siis enesearengu coach Katre Kulbok. Ja seal ta annab siis iga päev läbi kinnise Facebooki gruppi meile erinevaid harjutusi. Ja need harjutused on siis sellised, mis panevad väga tõsiselt enda üle järele mõtlema ja enda käitumist analüüsima ja päevikud pidama, et mulle väga meeldib sellega tegeleda. Ma tunnen, nagu ma oleks tagasi ülikoolis ja õppeaineks olen siis mina ise, et ma olen märganud, et siin emaks saades ma olen ennast ikkagi päris palju ära kaotanud ja pühendunud niivõrd palju kõikidele teistele, et ennast nagu tahaplaanile jätnud ja kuna mingi hetk tuleb ikkagi tööellu tagasi suunduda, siis ma tahtsin enne seda ikkagi jõuda järeldusele, et kes ma täpselt olen ja mis ma siis täpselt teha tahan. Ja kui nüüd pisipoja üles sarkab, siis muidugi läheb minu päev edasi temaga, et temal oleks kõik hästi ja üritan siis ka kodukorras hoida ja söögid valmistada ja ka taskuhäälinguga muidugi tegeleda. Ja märkamatult ongi kätte jõudnud aeg, kui tuleb minna vanemale pojale lasteaeda järgi ja siis õhtu tegelikult kulgeb juba täitsa lasterütmis ja siis ei ole enam sellist nii öelda kindlat rutiini selles mõttes, et teeme siis neid tegevusi, mis vajavad tegemist ja mida tahame teha. Ja õhtul on meil selline rutiin tore, et mees paneb siis vanemat poega magama ja mina nooremat poega, et eesmärk on jõuda sinnamaale, et me saame nad normaalsel kellaal magama, et leida ka pisut aega siis ainult teine teisele mehega, et see on nüüd asi, mis ma tunnen, et tahaks kindlasti siis jälle minu tähelepanu, et ma pööraksin sellele, et võtta aega ka paari suhtele rohkem. Edasi tahab Karin teada, et mis on üks harjumus, millest ma tahaksin loobuda ja nii õudne kui see ka ei ole, siis tuli välja, et mul on väga suur nutisõltuvus, et hommikul esimene asi, kui ma üles ärkan, teen ma ka telefoni lahti ja viimase asjana enne kui ma siis uinun, olen samuti telefonis, et see on märk sellest, et mul on probleem. Ja ma otsustasin, et ma võtan siis endale sellise eesmärgi, et ma võin olla nutitelefonis alles siis, kui ma olen oma sellise hommikurutiini läbi teinud. Et see hommikurutiin ongi ju siis hommikune see jalutuskäik, hommikusöök, muidugi hügieeniprotseduurid ja olen hakanud ka vaikselt mediteerimist katsetama, et iga hommikut siis alustada sellise vaikuse ja rahuga ja ise endaga. Ja kui siis ka see enesearmastuse challenge'i ülesanne on tehtud, et alles peale seda siis luban endale sellist sotsiaalmeedia scrollimist ja ka taskuhäälingu asjade tegemist. Nii, ma tegin vahepeal enda jaoks väikese pausi seetõttu, et mu pisipoja just ärkas ja see tähendab seda, et kui sa kuuled taustaks nüüd selliseid põnevaid hääli, siis tea, et ka tema liitus meiega. Küll aga tähendab see seda, et ma ei saa pühendada nii palju aega, kui ma soovisin saate salvestamisele, sest eks tema nõuab oma tähelepanu, aga ma arvan, et ka selline lühike saade on okei, nii et lähme praegu edasi küsimustega ja vaatame, kaugele me jõuame. Järgmisena on Karin teinud sellise blokki nagu kooliaeg ja minu jaoks on see selline natukene ärevust tekitav, et rääkid oma kooliajast, sest mul on väga sellised kahesed emotsioonid sellega seoses. Ja Karin ongi küsinud kohe esimese asjana, et kooliaja suurim õnnestumine ja läbi kukkumine.
et siis minu jaoks on need kaks ühes tegelikult, et suurimaks läbikukkumiseks loen ma matemaatika õppimist ja sellega seoses ka suurim õnnestumine, et ma üldse gümnaasiumi lõpetasin, sest matemaatika seis oli mul ikkagi väga kehva ja ma sain alles hiljem teada, et see oli lausa nii suureks probleemiks, et minust räägiti siis õppenõukogus ja arutati, et kas minu koht üldse on gümnaasiumis, aga mul oli ääretult tore klassijuhataja, saksa keele õpetaja Sirje Viileberg ja kehalise kasvatusõpetaja Tiiu Peterson, kes siis tõenäoliselt minu eest seisid ja siis tänu kellele mul õnnestus ka ikkagi gümnaasium kenasti lõpetada, et eks ma ise võtsin ikka ka ennast kokku ja vedasin selle matemaatika kolme peale välja. Aga jah, et mulle meeldis tegeleda nagu kõige selle muu ka, mis koolielu juurde kaasnes, mitte siis õppimisega, et oli õppeaineid, kus mul läks väga hästi, nagu näiteks see sama saksa keel. Ma olin seda ikkagi algklassidest peale õppinud ja ma tundsin ennast seal väga tugevalt ja hästi ja reisisin ka palju Saksamaale ja võõrustasin siin saksa õpilasi, et see oli selline väga, väga suur õnnestumine minu jaoks ja koht, kus ma sain siis enesekindluse, nagu ka kehaline kasvatus just, et meie koolil oli väga tugev võimlemispidude korraldamise traditsioon, kus siis iga klass sai esineda oma loomingulise kavaga ja päris mitu kava siis mõtlesin mina välja, et sain ka sellist oma loovust siis näidata ja ennast proovile panna sellega. Siis küsib Karin õpetaja või mentor, kes esimesena kohe meenub ja tegelikult need samad nimed, mis ma just mainisin, õpetaja Sirje Viileberg ja õpetaja Tiiu Peterson, et ma olen neile väga, väga tänulik, et nad nägid minus midagi enamat ja toetasid mind siis ikkagi gümnaasiumi lõpuni välja. Ülikooli ajast meenub mulle kohe õppejõud Kristel Ruutmets, kes õpetas meile inglise keele didaktikat ja see, kuidas tema oma siis loengud ja seminarid ette valmistas, on imetlusväärne just see tõttu, et kõik oli lõpuni välja läbimõeldud. Et see on asi, mida mina ei ole veel omandanud, et oma töös ma ei suutnud kõike alati nii lõpuni välja mõelda, et ikka päris palju tuli sellist kiirreageerimist ette ja ma tahaksin kunagi siis jõuda sinna maale, kus mul on põhirõhk läheb ettevalmistusele, et siis tunni läbiviimine oleks juba seda võõrd lihtsam. Hetke elus on mul ka ikkagi sellised õpetajad või mentorid ja üks on siis minu jaoks Ameerika enesearengu coach Mel Robbins, kes jagab siis oma teadmisi läbi erinevate kursuste ja oma sotsiaalmeedia, et ma väga, väga hindan seda, mis ta teeb ja samastun temaga hästi palju. Ja teine ongi Katre Kulbo, kelle enesearmastuse väljakutsel ma osalen. Ja ma osalen tegelikult seal juba kolmandat korda, sest iga korraga ma ikkagi avastan jälle midagi uut ja seetõttu ma olengi valmis sellega uuesti ka liituma. Nii, ja viimasena palub Karin, et kirjeld õpetajad, kes on sinu jaoks ideaalne. Ma arvan, et päris ideaalset õpetajat ei ole olemas, sest õpetaja on ka inimene ja ideaalset inimest ei ole olemas. Aga väga ideaali lähedane ongi minu jaoks õppejõud Kristel Ruutmets. Et tema selline soe lähenemine ja see pühendumine ja ettevalmistus, et ma arvan, et tema on selline hästi ligilähedane minu jaoks siis ideaalse õpetaja jaoks. Aga kooliajast ma hindasin õpetajaid, kes olid inimlikud ja kes tõsiselt siis või nagu päriselt tundsid huvi õpilaste käekäigu üle, et kes mitte lihtsalt ei andnud edasi oma ainet, vaid tahtsid ka teada, et kuidas mul nagu päriselt läheb. Ja viimane blokk on Karinilt siis õpetaja blokk, et mida positiivset näen koolivahetuses, töökohavahetuses, et kas õpetajad võiksid olla liikuvamad,
et ma siis vahetasin siin enne lapsehoolduspuhkusele jäädes töökohta, olin pikalt Veeriku koolis inglise keele õpetaja ja siis natuke alla aasta sain olla Forseliuse koolis klassiõpetaja. Ja noh, ma lihtsalt tundsin, et minu jaoks oli õige aeg selline vahetus teha, et ma vajasin muutust oma ellu ja ma arvan, et see on mind väga palju õpetanud, ma arvan, et see on andnud mulle sellise uue hingamise, see on andnud mulle uued toredad kolleegid ja hästi armas Eglesaare pere ju liitus nüüd ka Forseliuse kooliga, et ma ootan väga seda, et temaga jälle koostööd teha. Kas õpetajad võiks olla liikuvamad? No see on nüüd selline ka kahe otsaga asi, et kui sa ikkagi väga niimoodi tihti ja palju liigud, et siis ei teki nagu sellist oma kooli tunnet võib-olla nii väga, et tegelikult on ikkagi vaja, et sa juured maasse lööd kuskile ja tunnetad seda kooli kui oma teise koduna, et siis sa tahad lüüa selles kooli arengus kaasa ja panustada ka kooli ellu rohkem kui ainult siis tunni andmisesse. Et ma arvan, et selline... Noh, mina olin 7 aastat siis ühes koolis, et see on selline hea võib-olla või miinimum siis, mis võiks nagu olla ühes kohas. Et omast kogemusest ma ütlen, et koolivahetus on hea ja mõjub positiivselt, aga tegelikult ma arvan, et see ikkagi sõltub inimesest. Siis küsib Karin, et mida ma paneksin peibutuseks, et püüda õpetaja lõksu? No ma arvan, et ta mõtleb siin seda, et kuidas tuua õpetajaid kooli, inimesi kooli tööle. Ma arvan, et minu selline, mis mind lõksu püüab, on see, kui kuna ma olen nüüd ju koolisüsteemis olnud, on ju, et ma tean, mis see töö endast kujutab. Et siis see, kui on ikkagi minu jaoks tasakaalus siis tööaeg ja eraeluaeg, et kui ei nõuta minu käest selliseid mõtetuid tagumiku tunde, mind usaldatakse ja minult nõutakse, et töö saab tehtud, aga ma ise valin selle aja, ma ei räägi muidugi kontakttundidest, enda jaoks on ju kindel aeg, aga ma räägin sellest kõigest muust, mis sinna üldse aja sisse ju peab mahtuma. Et kui on nagu, kui me saame kokku ikkagi selleks, et reaalselt tööd teha ja kui mul antakse võimalus valida ise aeg ja koht, kus siis see ülejäänud ära teha, siis see on see, mis mind kinni püüab kindlasti. Lisaks ka võimalus ikkagi teha ka midagi muud peale siis oma selle aine õpetamise, kui see pakub mulle huvi, et jällegi on õpetajad, kes tahavadki pühenduda ainult oma aine õpetamisele, aga mina olen pigem seda tüüpi, et mind huvitab väga see klassijuhataja töö ja jällegi see koolielu arendamine ja koolielu rikastamine ja sellised koostööprojektid ka näiteks see minu enda tasku hääling on ju, et ma tahan sellega kindlasti jätkata ja seda edasi teha, et see arendab mind ennast ja ma näen, et see on midagi, mida ma saaksin ka näiteks õppetöös ära kasutada, et kui koolijuht ongi valmis siis nägema seda minu potentsiaali ja võimaldab mul seda potentsiaali siis ka rakendada ja ennast joostada, et see on see, mis jällegi mind siis lõksu püüaks. Siin kohal oleks ka hea küsida ka kuulaja küsimus, mis on meil läbi Instagrami tulnud ja selle küsis üks lapsevanem, tore lapsevanem, kelle laps käis siis minu klassis Veeriku koolis ning tema küsib, kui sul oleks võimalik muuta midagi praeguses õppesüsteemis, siis mida teeksin teisiti? Ma tegelikult alustaks sellest, et mis puudutab õpetajaid, kuna ma ise olen hetkel õpetaja, on ju, et siis ma kindlasti muudaksin kontakttundide arvu. Ma viiksin selle 16-ni, sest kui jällegi ma räägin omast kogemusest, et kui ma tahtsin mahutada oma 35 tunnisesse töönädalasse ära kõik ja kõige tegemine mitte hästi, vaid väga hästi, siis ma ei suutnud seda teha 22 või 24, isegi 26 kontakttunniga.
Et kui ma tahan ikkagi valmistada ette suurepäraseid tunde, nii nagu seda tegi minu armas õppejõud Kristel Ruutmets, siis näha õpilasi ja tegeleda õpilaste probleemidega ja tõsiselt tunda huvi, kuidas neil läheb nii nagu seda tegid minu klassijuhataja ja minu kehalise kasvatuse õpetaja gümnaasiumis, pluss anda endast ka koolile ja kooliarendusele ja rikastada seda koolielu, nii nagu ma ise seda püüdsin teha tööl olles. Siis, ja kõige selle juures ellu jääda, mitte läbi põleda, et siis see kontakttundide arv peab ikkagi sinna 16 juurde jääma. Et see on asi, mida ma esimesena kohe muudaks, et ma ei lähekski üldse selle palgakallale, sest mina olen väga õnnelik inimene, ma läksin tööle nii, et mul ei olnud veel diplomid käes, ma sain kõige madalamat palka ilma hariduseta õpetaja palka ja alates sellest on minu palk iga aasta tõusnud, nii et mina ei saa absoluutselt kurta. Ma mõistan neid õpetajaid, kes on aastakümneid tööl olnud, aga minu kogemus on see, et see palk on ikkagi kogu aeg tõusnud ja on konkurentsivõimeline, nii et see ei olegi minu jaoks selline põhiasi, mida muuta, aga just see töökoormus ikkagi, et ma läheks selle kallale. Ma saan aru, jah, see palk ja töökoormus on ju ikkagi suures pildis seotud oma vahel, aga eks unistama ju peab. Ja mis puudutab nüüd õpilasi, siis osad koolid teevad juba seda ja neilt ma tahakski seda õppida ja teada saada ja selle teadmisega teiste koolijuhtideni viia, aga kuidagi moodi siis teha nii, et võimaldada õpilastele rohkem valikuid. Et nad saaksid ise rohkem kujundada ikkagi oma põhikooli ja gümnaasiumiõpet. Gümnaasiumiõppes on juba väga hästi, ma olen aru saanud. Aga tuuagi just seda alla sinna põhikooli ka, et ma arvan, et nad on liiga väikesed, nad ei ole valmis, aga mina usun, et on ja seda just tulebki varakult harjutada. Nad ei saagi kunagi valmis olema, kui nad ei ole seda kunagi õppinud ja seda kunagi pidanud tegema. Et kui nende eest on kõik need otsused ja valikud ära tehtud, et siis muidugi, kuidas nemad peaksid teadma, mida valida. Ja nad teevadki valesid valikuid, aga siis nad teevad neid siis, kui on aeg ülikooli astuda ja seal kursusi valida ja siis on juba, ma ütlen, liiga hilja. Et miks mitte juba tuua põhikooli rohkem valikuid õpilastele. Et need on sellised võib-olla siis kaks esimest kohe, mis mul pähe tulevad, mida ma praeguses õppesüsteemis muuta tahaksin. Kuna pisipoja annab endast juba väga häälekalt märku, siis ma ikkagi pean hakkama saadet kokku võtma. Ja ma tean, et see on natukene läinud sellise kiirustamise tähe all, aga see on kolmas kord, kui ma üritan salvestada ja kui ma praegu ka seda ära ei salvesta, siis ma ei panegi seda kunagi üles, nii et ma usun, et sa annad mulle andeks selle ja me näeme asju, ikkagi püüame näha asju positiivses võtmes, et tundub, et tänane saade ongi täpselt selline poole tunni pikkune, mis sobib Half an hour gives me power challenge'i raames kuulamiseks. Mida siis veab Karin, nii et vaadake Instagramist ja Facebookist järele. Aga lõpetan saate sellega, et annan siis oma soovitused, nii nagu Karin andis enda soovitused. Ja esimene on siis Netflix, et mida vaatan Netflixis. Mulle meeldib hirmsasti vaadata põnevaid dokumentaale ja sinna vastandiks siis juurde stand-up komöödia showsid. Et neid on nii palju erinevaid, et väga raske on sellist ühte soovitada. Aga dokumentaalidest siis viimane soovitus oleks võib-olla Bikram, mis räägib siis ühest joogaõpetajast, just mõeldes Karinile, kes tegi ka joogaõpetaja paperid. Ja Kariniga teeme esimese joogatunni Zoomi vahendusel siis sellel nädalavahetusel, nii et vaatame, kuidas siis minul läheb. Karin saab kindlasti väga hästi hakkama. Nii, teine soovitus on, et keda või küsimus, et keda jälgin Instagramis ja ma olen hakanud jälgima siis palju õpetajate kontosid ja mul on hea meel näha, et neid õpetajate kontosid tuleb järjest juurde, et meil on nüüd õpetajatest sisuloojad ja keda ma kõige rohkem jälgin on Triinu Pääsik, kellega me tegime siis samuti saate eelmisel hooajal, et toona oli ta haridustehnoloogi rollis ja rääkis distantsõppest. Tänaseks on ta sellest edasi liikunud ja on enesearengu coach, aga tema tähelepanu on jäänud siis ikkagi haridusvaldkonda ja mulle nii meeldib see, mis ta siis oma Instagramis teeb.
Ja kuidas ta seob siis sellist enesearengut ja õpetaja ametit, et ta oskab küsida väga häid küsimusi ja paneb mind väga hästi mõtlema. Plus mulle meeldivad väga tema visuaalid, et see, kuidas ta seda kontot siis on disaininud, et see mulle väga meeldib. Siis küsib Karin taskuhäälingu lemmikuid. Et suureks lemmikuks on kasvanud täitsa pekkis saade. Eriti meeldib mulle see, mis teed on nad läinud siin oma viimaste saadetega, et just see sama selline enesearengu tee siis läbi spirituaalsuse võib-olla. Podcast mul, mis on mõeldud siis eelkõige naistele, on ju räägib ettevõtlikest naistest, et on samuti selline inspireerib ja huvitav on tundma õppida ja teada saada sellistest ägedatest naistest. Ja muidugi meie enda taskuhääling, et mulle meeldib seda teha, mulle meeldib seda kuulata, kõige ägedam oli kuulata just seda osa, mida tegi siis ainult Karin, et õpetaja Leletavik pardiga Saaremalt, sest esimest korda ma tundsin, et issand, et ma olengi nagu päris kuulaja, et sa ikkagi kuulad ja teed saadet, või noh, tähendab kuulad saadet, mida sa oled ise salvestanud ja saadet, mida on keegi teine teinud, siis teistmoodi. Et ma loodan, et Karin saab siit ka indu juurde, et teha seal Belgias siis samuti üksinda saateid ja nagu ta unistas, et ta tahab teha saateid üle maailma erinevate ägedate õpetajatega, et ma ootan väga neid Karin ja sellel aastal võiksid sa need käsile võtta. Nii ja viimasena raamat, mida soovitan lugeda. Jällegi väga raske on soovitada midagi, sest inimesed on erinevad, maitsed on erinevad, et ma siis jagan raamatut, mida ma ise loen praegu ja see on Tom Valsbergi raamat Eluterve pohhuist. Kui sa tunned, et sa kipud samuti jääma sinna perfektsionismi taha kinni teine kord, siis piilu seda raamatut. Nii, aga hea kuulaja, kui sulle meeldis tänane saade või kui sulle meeldivad meie teised saated, natukene sellised akadeemilisemad teine kord, siis igal juhul pane like, jaga seda oma sõbraga, kommenteeri, jäta meile küsimus Liina Kersnale, kellega salvestame 7. jaanuaril ja toeta meid Patreonis. Aga kõike head sulle ja kuulmiseni! Kui sinagi said koos meiega täna uusi mõtteid ja inspiratsiooni, siis anna taskuhäälingule hoogu juurde. Likei, jaga ja kommenteeri meie postitusi sotsiaalmeedia kanalites. Kui soovid taskuhäälingut õppime koos toetada, siis täname sind annetuse eest MTÜ Tartu Loomemaja arveldusarve kontole. Kõik vajalikud linkid leiab saate kirjeldusest.